Bismillahirrahmanirrahim. Wa yauma yunfaqu fis-sur lan ing dalem tiyanane den tiyuk apa fis-suri ing dalem sangkakala. Ail korni tegese yang kiai kuno mana niku sungu ya. Lah niki ya trompet. Kiai kuno iku nak nggo trompet nganggo sungu. Akhire mana ning korni niku sungu. Lah kiai saiki wis ro dremben, ro trompet, mana ning korni niku. Napa? Trompet. Mulai dari kiai-kiai modern itu kecewa mbak kiai-kiai kuno. Tiga bangun itu nak sering cerita. Suwargo ben rokok dibangun kiai desa itu repot. Kau dari bareng mati Muhammad tok. Niku sopo iku Muhammad. Kau sopo bril be Muhammad. Terus dibuka dari kriya perkara ini kiai desa itu mae nak dibuka apa? Nanti bayang no Isra Mi'raj Nabi itu jadi pintu langit ya apa? Kriya tua, ya nyorot gak keren banget. Ya bodoh waktu gale kiai kuno bayangno kunci swarga. Kowe nak dikai kunci terus digantung nang ngene. Kowe iku sama kunci swarga dari tamu modern. Bener hemat ta bar. Motor swarga sing jare modern tak gredete ati iku kebuka jebule cek nggawa kunci klotak-klotak. Iku ngene hotel ngene wis kuno apa meneh. Neng napa? Swarga. Jangan-jangan kuncinya mau ngambil sandi atau nganggo retina mata atau apa kebuka nganggo cukup dibuka. Mau tuh di swarga kotak-kotak. Nah, mungkin ada kita yang protes dengan gambaran kita jaga terlalu nopo kuno. Mana rasa gambar ya rasa nopo gambar nopo waco karena tiap zaman itu mesti benten-benten. Mulanya dari Ibnu Khaldun namanya ulama sebelumnya Ibnu Khaldun itu sangat terkenal lama terkenal. Dari orang kuno itu orang kiai kuno nak bayarno, wong dhisik itu dulu. Saking dulu itu nak nyemplung segoro, itu terus dipuk iwak, gak ngarah kerem. Jadi segoro paling dulu itu mau sak pentis deh, sak nopo, pentis apa sak nih loh, kentok. Terus dipuk iwak, bareng dijupuk, dipanas loh nih apa? Ini bariku mau garap di pangan. Ya Allah, ya ono gambar jadi Mustafa itu cara orang kuno nak lesu, moros goro, mutak wentit, jupo iwa, kayak enak no, matang ini sergengnya. Bariku terus, jadi mau konsulnya goblok mandi mau jadi mau. Gue bayangin dari orang kuno aku dulu. Nah, yang penting bangun terus alat kelamin itu sepiro malah sebinti. Mulane Ibu Khaldun menyoal pangeran itu besuna itu ya tertib. Meskipun orang dhisik dhuwur ya ora kamu. Jadi ini buktinya, saya ini pernah datang ke Palestina, saya pernah datang ke Babylon dan saya tahu pintu-pintu raja zaman itu. Ternyata pintunya itu ya ada setinggi itu. Akhirnya dia tahu jajal gaya pintu pol dure itu ya gitu. Ngomong di tamuno itu omahe ra iso pintune. Lah nggih ra dure tamuno terus lagi omah itu piye. Nyatane omahe ana pintu. Ora mungkin dikene tok srengenge langsung. Mulane Ibnu Khaldun punya kritik sama karangannya kitab-kitab dulu itu. Kitab itu syaratnya harus dua. Satu itu ada riwayatnya, dua itu mungkin secara nyata. Nomor dua dia mensyaratkan mungkin secara nyata. Mahwal wakil. Secara teori itu mungkin. Mulanya kalau bapak ini senengannya ngenyian bapak dulu. Mulanya kita jadi wali, nak bodoh ini itu masuk akal. Kalau wali pintu, bodoh ini gak masuk akal. Wali pintu. Ini ya wali pintu. Misalnya di Jawa Timur, kalau dia ada orang terkenal wali. Bareng jam 12, wali Jumatan, ditakoi, bang, orang Jumatan. Jadi jawab orang itu ngaku Jumatan yang Mekah. Lu penggemarnya ya yakin ada ini Jumatan nih. Padahal jam 12 yang kini, udah Mekah jam 8. Sudah sih cek ngopi. Paham ya? Sini dengan Mekah kan terpaut 4 jam. Nah, ini jam 12 di Jumatan gak gelem dari muni berjumatan yang Mekah. Saya ini jam 12 yang kini Mekah jam berapa? Jam 8 kan? Lu sudah terong adus. Cek ngopi-ngopi ini enggak gelem. Lah iya lu jadi coba wali geblek. Mak bodoh ini yang masuk akal. Misalnya orang tuh aku Jumatan yang Mekah, mengko kan ora masuk akal. Mergo engko ora muni wis kan.
Ya mustahil loh, jam 12 di sini di Mekah masih. Kemudian saya kira live ning TV ketok. Kira dulu sholat zuhur di Mekah nang jam 4. Jam 4 asar dulu ning TV para kula. Lagi sholat apa? Zuhur. Mbok ning kene jam 09 didelok lagi sholat asar. Akhir berkata. Lah itu contoh mulai dari konten masih kultus keramat itu delok-delok siji ana riwayat. Nomor loro lagi masuk. Ya masuk akal. Mungkin terbangin di Mekah ya masuk akal, tapi waktu kan gak bisa diputer. Iso di Mekah jam 12 ning kene di Mekah jam 12 gak mungkin. Tetap kene jam 12 ning Mekah. Jam 12. Mana bodoni ngene mau anak ben dadi wali ta wae. Mbah ora Jumatan, engko aja kalau Jumatan ning Mekah. Mending kok ora masuk akal ya. Tapi nak wis gak masuk akal. Jadi bodonilah itu kok. Ilmu. Ilmu kultur ngeritik. Itu memang penting, itu karena tadi kita ini kesuwen dua kisah-kisah Israiliyat, makanya dalam ilmu hadis dikritik betul hadis-hadis yang rawinya masalah siji krono goblok. Meskipun dia khusyuk, ambil goblok nggak diterima karena nggak masuk akal. Nggak masuk akalnya karena tadi kadang sesuatunya itu mujmal kayak kita dengan Mekah kan memang terpaut apa 4 jam. Nggak mungkin jam siji ning Indonesia muni wis bar Jumatan sampai Mekah. Bar Jumatan piye Mekah dhuwure durung kok ae. Mesti Mekah jam 8 kok muni bar itu kan enggak masuk. Enggak masuk. Emangnya jadi wong Islam itu yang pinter misalnya ibu repot. Manusia sekarang itu berpikir menjadikan objek jadi segala-galanya. Sampai sekarang itu diteliti. Manusia itu masa bisa di surga selamanya. Manusia itu kan materi. Di neraka selamanya ada mungkin materi, gak ada yang abadi. Karena materi itu tidak bisa abadi. Makanya nggak masuk akal kalau manusia dikatakan akan abadi di surga atau abadi di neraka. Iya kalau manusia memang nggak punya kekuatan untuk abadi karena hanya objek. Tapi kalau diabadikan bisa. Kalau manusia materinya tidak mungkin abadi. Kita ini rentah sekali. Artinya rumah rokok kita rentah. Pokoknya dikur malah buyutnya rentah. Tapi kita ini bisanya diabadikan karena kita hanya objek. Kalau kita sendiri tidak punya kekuatan untuk abadi. Paham ya, terus ini dan sampai ngerti. Semua pemikiran salah itu pasti dimulai dari menjadikan objek sebagai rujukan hukum. Eleng-eleng itu semua kesalahan itu karena terbiasa menjadikan objek jadi rujukan apa? Nah, rujukan hukum yang subjek. Dengan reputasi Allah yang ala kulli syai'in qadir bahwa Allah mampu segalanya, maka semua yang diciptakan Allah akan bisa segalanya sesuai kehendak Allah. Makanya kaidahnya masya Allah kana wa lam yasha lam yakun. Kalau Allah berkehendak ya pasti mungkin, kalau enggak ya enggak. Tapi jangan jadikan objek sebagai rujukan apa? Rujukan. Wa yauma yunfaqu fis-sur lan ing dalem nalikane den piye apa fis-suri ing dalem sangkakala ilkon nyetese napa mana sungu napa niku trompet ulang tahun ora itu trompet kemerdekaan anak total ula kelawan tiupan yang pertama min Israfil sang malaikat Israfil nah wis ditiup apa siam to kaget sapa man wong samawati kang dalem boro langit wa manular ora teng cerita-cerita malaikat Israfil pun diluk trompet itu pun tenggene mulut. Jadi nak sekarang ini yo, tapi mulai dhisik yo ngono. Jadi tenang aja sahabat. Nyatane yo orang kiamat nanti saya. Orang kiamat malah enak sing diutang-utang sebar. Papa dia mongko kaget sapa man wong samawati ing dalem boro langit wa man lan wong fil ardi kang dalem bumi. Ayo khofu tegese wedi sapa kabeh al khofa kelawan wedi al muftiya kang nekakno ilal mauti maring mati. Kama fi ayatin ukhra khassa iqaman fis samawati. Awit takbir atau ta'i nakbirno fi yang dalam fazia bil madi lan madiku iku litahakku ki wukuhi karena mesti terjadi ini faza uman sama wajah kaget illa mansya Allah kecuali wong seakan ngersakno sapa Allah. Jadi sebenarnya nak terjadi kiamat itu kaget kecuali orang-orang sing dikecualikan Allah. Siji Jibril misalnya malaikat Jibril, tapi namun contoh Jibril itu malaikat Jibril, wa Mikail lan malaikat Mikail. Wa Israfil lan malakul mauti lan malaikat mati niku pas ana kiamat tenang ae panitia dene kaget ya repot panitia kiamat dikaget dhewe wah ora keren apa
Ya kan Jibril ketuane malaikat, Israfil niup kan tetap ngenteni instruksi tua, napa? Mane kula dikonco niku kurang ajar tenan. Kau sik divisi panitia kiamat. Ngeten lho kiamat niku pancen kadang-kadang Yahudi ku ya pinter, wong Yahudi ya ketok pinter itu. Wong Yahudi sowan tengah dina iki kok ya Muhammad cara kowe sampe ana kiamat ora? Ya ono. Nek kiamat piye? Jadi Nabi kan tiyake kan biasa ae lah. Yo kiamat yo bumi langit kabeh ya hancur. Hancur kabeh. Takokan Yahudi kurang ajar. Lah pas iku swarga ben neraka didakoti. Terus ngomong sing mati-mati sing Nabi didakoti. Maksudnya nak bumi pasti dihancurkan, berarti manusia sing jero posisine piye? Terus dititipno ning ndi tempat sementarane iku tidak ora gajar. Karena di antara mereka kan para nabi kan nggak mungkin ngalami apa? Guncangan apa? Ya. Ya lagi-lagi karena berpikir objek, kelihatannya para nabi ini di bumi terus dikira kalau bumi hancur nanti nggak punya tempat. Coba kalau kamu berpikir subjek, Allah kuasa menarik semua jasad para nabi dan para wali untuk digenggam, diurusi Allah sehingga pas bumi dihancurkan sudah ada di situ. Ya selesai kan kalau Anda berpikir subjek. Kalau berpikir objek ya kacau. Lalu ketika ada pangeran misalnya wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Secara objek orang mati syahid ya mati. Tapi secara subjek Allah menghendaki mereka hidup. Maka kata Allah bal ahyaun inda rabbi. Mereka itu adalah hidup. Lagi-lagi kesalahan kita berpikir karena berpikir objek. Mohon tahu peringatkan betul dalam ngaji ini, jangan terbiasa berpikir objek. Berpikir objek misalnya tentang matematika, kalau nanti dibantah siang. Gus, ilmu matematika itu kan eksak, itu kan pasti. Ya enggak, yang mesti ya Allah kita, liane orang mesti. Terus ini protesnya. Gus, 1 ditambah 1 kan pasti 2. Kan enggak mungkin 1 tambah 1 3. Iya, 1 tambah 1 mesti 2. Asal ijek ono ae. Cek ono piye? Cek protes ya. Manjen ora wong tau ngaji. Sing ngaji kadang ra iso bener tau ngaji. Nah ini saya megang HP 1, ini HP 1. 1 tambah 1 berapa? Kok iso matematika? Dengarnya iso deh. Biasanya ra iso deh, kok iso. 1 tambah 1? Enggak, itu mesti apa enggak? Mesti iya, betul. 1 tambah 1 mesti 2. Tapi kalau misalnya saya jadi malaikat Jibril atau Mikail, selain Allah itu tidak mesti. Karena selain Allah itu tidak wajibul wujud. Yang wajibul wujud itu hanya Allah. Yang wajib wujudnya itu hanya Allah. Kalau selain Allah, nggak mesti wujud. Imkanil wujud teman. Bisa iya. Tidak. Terus pertanyaan saya, 1 tambah 1 2 itu kan kalau HP ini mati. Kalau HP ini saya hancurkan, saya hilangkan, kamu ngomongnya apa? 1 kan? Terus ini saya hancurkan masih hilang. Terus kamu bilang apa? Tidak ada. Terus kamu kalau tanya, tapi 1 tambah 1 tetap 2. Lah iya, yang kamu pengen itu apa? Ya tadi HP-nya sekarang tidak ada. Terus kamu bilang apa? Ya nggak ada kan? Nah artinya kamu bilang 1 tambah 1 tambah 2 itu hanya ngomong khayal Anda. Bahwa 1 tambah 1 2 kan, kalau ada barang 1 ditambah barang 1 itu jadi 2. Tapi kalau barang itu hilang, ya jadinya hilang kan pertanyaan itu. Iya kan? Iya. Lah iya, Mustafa omongan Mbak Rukin itu 2 manusia yang wujud. Mustafa Mbak Rukin jadi 2. Setelah dihilangkan Allah, ya 2 tadi hilang. Berarti 1 tambah 1 hilang. Ya kan gitu saja. Makanya orang-orang tauhid itu cara berpikir itu seperti itu. Memang 1 tambah 1 mesti 2. Tapi wujudnya barang 1 yang kami kalikan itu bisa dihilang. Wong liyane Allah itu hilang, termasuk Jibril sekalipun. Mikail sekalipun. Wujud ya karena diwujudkan, karena dia hanya objek. Jadi makanya ini penting ya. Jadi kita diperingatkan Allah supaya sampai kayak wong kafir sing kritik agama Allah padahal walam tuhidu biha ilmu. Mereka enggak punya ilmu. Yang punya ilmu itu kita, orang Islam. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang anak ahlam, saya tahu. Fa'lam, kamu harus tahu annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang anak ahlam. Saya tahu betul, wiridan untuk jumlahnya agak tapi rapati paham. Syarat wiridan orang jumlahnya kan, tapi paham. Saya nggak bisa paham, udah orang jumlahnya, saya paham atau jumlahnya. Ngomong rasional. Gaya ini pintar jumlahnya goblok, gak belum wiridan jumlahnya. Yang penting Pak itu tahu maknanya Quran, tapi apa roh. Darusan tak belum, apa gunanya darusan, nggak paham.
Penting itu maknanya. Salah kan roh maknanya ya ndak. Enggak roh maknanya gak ada urusan terus. Ibadah ngritik. Oh, non ibadah ngritik. Ibadah ku maca Quran apa paham lah. Ora ibadah ngono kok. Waktu gale ana wong khusyuk, ana resepsine kiai semune neraka. Saiki neraka. Lanang wedok kumpul neraka. Itu gue eling nombak wiridan subhanallah kita kok neraka. Kalau sering diprotes kayak ekstrim. Kalau nak teko resepsi ya tenang. Wong nak wonten sedekah bumi on biasa kalau dulu anak-anak kula. Dan tak kok. Gus sedekah bumi ora dhewe kok teko. Lah aku dulu anak-anakku belanja aku ning fakir miskin sing gak aku. Kalau aku tuh ya dulu aku ora roh. Dan ane pikir-pikiran dulu fakir miskin dagang orang motor anakku. Masa nanda itu, wah terus nggak kayak roh, itu roh ya gue aku ya harus. Mana bener Gus, jubetannya itu gini saya tahu yang tahu kan kamu. Repot, Gus Dur ya rapat. Wah jubetannya begini Gus Dur merangkul gini, oh saya tahu. Yang tahu kamu. Lalu mau ngejana, nunggu. Misalnya wonten kita kadang-kadang anak kula ya rono tuku pelembungan apa gitu biasa kula. Oke pengiran berita anak kula niri wong laras sing ada pelembungan. Kok ora wis lho. Oke, mau nek kudu baca lho ya tegak kuku aku ora. Aku nek pikir-pikir wah. Saya pun sawang-wang gitu. Jadi cara berpikir eling-eling, mau ngantul pulau. Jadi Jibril ini gue oke. Mulanya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ketemu malaikat Jibril itu kal halisil bali, koyok plosos sing rusak. Kanjeng Nabi kaget. Kadang koyok kal usfur, koyok mau sama emprit. Temu tajam Jibril itu koyok mana sama emprit. Nabi kaget. Jibril gagah ngono sing langit bumi so digenggam. Terima mau jadi sama emprit. Saking wedine mbek pengen mesti dapat tahu ini ngantos mau gitu. Wah tenang, kejibril ya oke, ya menuso, ya makhluk maksud. Kali Nabi akhirnya nangis bareng dengan Jibril. Muhammad, Jibril kamu sedekat itu dengan Tuhan, kenapa punya ketakutan seperti itu? Ya Muhammad, saya bagaimanapun itu makhluk setiap saat saya bisa dirubah keadaan saya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap saya ingat malaikat Harut Marut aku nangis. Kaya apa mulyane Harut Marut dirubah pangeran jadi malaikat yang terlaknat. Harut Marut itu tak cari cerita kitab-kitab kan. Malaikat yang nyak manusia, kualat berarti kesampean kualat ya. Dia itu malaikat yang rodok protes ketika Allah menghentikan ini jailun fil ardina. Qalu ataj'alu fiha man yusidu fiha wa sikut. Hasil pangeran dia bilang Gusti, penggaweane bentuk jenengan dadi ana toko. Hasil dari cerita niku bener ora, kok ana kitabe niku bener ora wajib ya. Kok iki cerita-ceritonan akhirnya pangeran ngendikan Rut Marut dia cuma ngenyak manusia iku nakal. Ibu khalifah. Mestinya jadi khalifah kula Gusti, yo kita jajan. Kalau ada jarene pokoke Harut Marut di dunia yang bumi. Sebuah ceritanya bahwa dalam pas rawong atus langsung diperkosa, terus api balik yang langit gak iso, dilaknat pangeran jadi Zahra. Jadi pangeran tinya. Jadi lumayan menungso, nak tenang aja-aja jadi langsungan lumayan menungso. Lah pangeran ya malaikat kue itu rohan negara tak kei syahwat. Sekali tak kei syahwat, ya kue mesti. Jadi rato ati manusia mergo tak kei sahabat ketuan mergo tak kei sahabat jajal tak kei bareng disuntik sahabat tenan langsung kecelakaan. Kayak aku misalnya mau aku ora korupsi, lha kira jabat. Wah aneh-aneh, gue jabat temen malah. Aneh-aneh. Udah kalau ngeritik Ronaldo, gue Messi itu ngekul loh, gue kritik jajal gue yang main. Tambah nemen. Odo, anak kiai kedonyan mau kritik, kok kedonyan rada dicontoh, jajal gue sini kiai. Malah ora kedonyan ora mlaku. Carane kiai ora roh. Jadi wong iku ya ngono. Misoi maksiat ya padha. Wong semangat misoi maksiat tetep faktor iku gedeng maksiat atau perkara ora dulu. Sekarang ora keluarga. Wong tahu itu waktu ancek Pak numpak GL Pro numpak Ninja. Luput suwo.
Kalau dikandani, itu ponakan jenengan. Wah, masa muka-muka pengiran agak sepura. Kue ngamuk ke wong liya, jajal iku anak. Ini semua kan manusia. Jadi wong gedeng maksiat mesti sebabnya dulu. Gedeng pas berada hubungan dengan wong. Dan kalau sering guyon, kue yang ngamuk pembantu macam anu piring, mesti sebabnya dulu. Siji macam anu piring ngamuk loro elek. Kue mesti ke sebabnya. Kue itu ngamuk cayu. Kangelan kan? Nah bodoh, anggur pe ngamuk pe kancamu jadian kok ora nepati janji mesti salah loro. Nyulani janji pe ora diutang. Jadi kowe iso ngamuk wong nyulani janji pe kowe tapi ke diutang. Wong kowe diutang wong 10 juta. Janji. Mau tahu tenan nggonmu gak dido Selasa. Selasa bareng kon ini ra teko meneh. Wonge kowe diutang 10 juta be wong iku. Kowe iso ngamuk, jadi iso dipegang ora wani. Gak ditagih wis syukur. Wis dilayani janji kira diutang, ngamuk kan? Kamu gani wong, janji ra ditepati. Tapi nak sing nyulani janji kowe diutang utawa tahu didadekno pegawai negeri, wong bosmu lah. Mosok ora teko tenan. Ya, mboten apa-apa Selasa gak sidon Rebo gak sidon. Malah sing ngajine pun amun dadi penggalih. Carane gede. Kita berarti kowe ngamuk ora wong nyilani janji ora iso. Nah, iki manusa iku ngene. Lha iku sing dibakas mbek pangeran. Jadi pangeran iku ngerti tenan atine manusa. Ini pun Nabi Ibrahim ketika tengah alam malakut ngerti tiang-tiang duraka usul pangeran kan mateni. Dipateni mbek pangeran. Wonten tiang sing maksiat malih dipateni sampai 3 kejadian. Ada maksiat karena zina, karena maling, karena macam-macam. Dipateni kabeh mbek pangeran. Suatu saat Nabi Ibrahim dikengkan pangeran yang belah anaknya daripada Nabi Ismail. Mikir ya, anakmu udah sebelah. Aku sih ngomong dari pangeran. Gusti, ada samrotu fadi ini buah hati saya kok jangan nyembelah. Ya pangeran seling. Aku railing ketika neng alam malakut. Aku bukan motan, itu singgawe ya. Aku bukan mata ini. Masa mau kalor. Bareng anak takkan mata ini jadi ke anakku. Lah tahu lo tak mata ini kamu laku. Aku singgawe. Karena aku sopan apa? Mati. Semenjak itu Nabi Ibrahim jadi orang yang sangat bijak. Masyhur akhirnya ngendikan paman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula ya bolo kula nek sing durakani jenengan dimugi-mugi jenengan sepuh. Itu karena dia tahu salah. Kowe de santri goblok, iki iso ngamuk. Kowe kok goblok ngono. Suatu saat anak sing goblok kala ngamuk iki. Iku anak iso kok goblok ngono. Suatu saat anak sing goblok iku anak iso opo. Soalnya jadi wong yang biasa wae. Perkara ini kok nafas sing kena keluarga. Oh tidak dia bisa tegas wis nom-nom sing perapatan. Mergo dekne rong diputu. Bareng tua-tua. Bocah sing perawatan wae ngaji. Wonten putune jenengan maksud semenangai. Lah nek kiai tambah tua mesti tambah tegas. Tak jamin. Mesti di antara itu dikritik orang putune ponakan. Bisa tegas ya dhewean, sengkel orang dia anak goblok, orang dia putu nakal, siaman lah. Mana gerak tak tegas orang dia putu. Entah ini awet, lengser dhewe tak jamin. Lah aku anak kiai putu kiai pengalaman. Lah sama takut, lah jenengan coba aku pengalaman putu kiai anak kiai itu tak pelajari. Lah nek kula ora oper. Kalau sering diusul status, Gus bisa bicara perawatan kandang, nak buat jenengan orang wedi, aku tuh mau. Alasan apa? Gus tak mau nanya ayo. Aku ilmu akhir, ya jaga ni suatu saat menjadi takbir. Itu apa tegak? Nanti butuh. Mau pacaran sebagai butuhmu ya pacaran, nggak mau perawatan sebagai butuhmu. Misalnya dia anak 5 terus anak limonan itu diputus lawis, masuk soleh kabeh koyo kowe. Mung soleh yo pas-pasan lae. Soleh pas-pasan nang ngerebes yo putu, tok bae entek. Itu soleh pas-pasan. Iku ora iso ngerebes tok anak putu tok bae wis. Ya kecuali soleh dobel-dobel lah iku menawa tok. Nah, dia nggak sepuh entek, menang. Tapi Nabi Ibrahim tahu dieling pengiran itu gambaran bahwa kita benci maksiat itu pasti yang tidak terkait dengan kita. Yang terkait dengan kita yang mikir kan. Mulane wong sing hati-hati.
Dawe Nabi Ibrahim seperti faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Kita tidak pernah tahu. Lalu ketika ini pangeran dengan Nabi Ibrahim, isowai mereka saiki nakal, im somben tak paring itu. Isowai saiki itu apik somben ora. Isodo ora jelas, wong objek, napa? Mengenai kontumo yang mukalibal guru, habis kalbi alasi. Kita tidak pernah tahu. Wong wis isodo raro. Kita tidak bisa yakin husnul khotimah. Nane mau arep-arep husnul khotimah. Nah, aku arep-arep husnul khotimah ya rasa pakpong rite wong, kowe dhewe jek arep-arep. Artinya kalau Anda ragu dak husnul khotimah, orang lain juga ragu. Kok kowe dhewe ragu tapi berbong mbok kritik, kowe dhewe jek ragu kok berbong mbok. Kecuali keyakin husnul khotimah, berarti geblek. Ora pede ta kok. Geblek. Wong geblek rasa dadi kiai, dadi preman ae. Jadi lengen-lengen. Jadi malaikat Jibril itu rapi. Malaikat PD Israel itu. Tapi memang di desain PD, enggak PD kacau. Ini kali diempati, repot. Malaikat Israel itu bermateni wong kabeh termasuk terakhir tugas mateni Jibril. Jadi Jibril dari ketua tapi Jibril. Israel terakhir pas dari pangeran. Ini cerita kitab Dakwah Ibnu Akbar. Israel itu entek. Sampun Gusti. Ijek cito. Mungkin telah ijek cito. Dia tak paham. Terus ijek cito Gusti. Tak patenane cito. Woi. Wah, sudah terus budi Gusti. Coba dhewe nyambung. Barang dijupuk dene kelaran karo-karuan. Muleng-muleng gak karo-karuan. Loro sakit. Terus muni ngene tok. Mulane kalau niku muga-muga malaikat Israel ini ngaji tenan nih. Dari malaikat Israel itu umpama Gusti kula ngerti nyawane wong mukmin nek dicabut loro, kula yen nyabut iku mboten loro, jebule loro tenan. Nah dari kiai-kiai kula nak mulang muga roe mulai saiki jajak dadi apa. Nak nyabut apa? Hati-hati, tapi mboten saged. Kanjeng Nabi mawon dicabut itu nggih loro, kaya dicabut pedang nggih 70. Malane Nabi Muhammad itu banyak hebat. Beliau tidak pernah pakai ukuran kelas A, tapi pakai kelas menengah. Wali-wali ini Kanjeng Nabi, wali-wali umat wae nak dijago nyawane do gampang. Do koyo turu sing janjian be malaikat. Nabi Muhammad sing apik-apik wong dijago nyawane napa? Napa? Sakit. Aku Nabi kepen kok umume wong. Pas kepen kados napa? Umum. Mulane dari Sayyidah Aisyah, aku nak wong mati kejet-kejet itu rata sakit. Foto sakit kami lah, aku ndelok kabeh ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi itu sebagai bentuk tanggungan beliau pada umatnya, milih kelas menengah. Nabi ngendikan mati paling apik dina Jumat. Nabi kabudute niku seneng. Bulan paling apik itu bulan Muharram. Ini ku Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Nabi lagi gede ini mulut orang bulan Muharram. Lalu ulama juga bingung, ini piye? Soal ulama gawe alasan ini, masuk akal alasan. Nabi kena apa orang lahir yang dina Jumat atau bulan sing Muharram. Mergo Nabi tidak ingin mulyane iku krana status raharinya baik. Jadi sampai wong muni ngene, Nabi Muhammad hebat mergo lahir 10 suro, berarti Nabi mulyane bergantung 10 suro. Karena Allah ingin Nabi ini itu mulyane gak bergantung bulan, dikira bulan dan yora surah. Itu biasa, itu termasuk biasa. Karena aku kan biasa asli. Aku itu biasa asli. Sebenarnya sudah lahir suruh-suruh. Dorong Jawa ya, tapi dorong Jawa, dorong tebir apa-apa. Mulai lahir kok kontra lahir. Mereka wonten kejadian nyata nih bocah lahir dari jam 12 awan pas nih. Jadi dukun ojo lahir saiki ngenteni kok saiki pas saya. Jadi boleh. Umur sampai lahir loh. Subhanallah dukun. Jadi macam-macam. Dari zaman Kudurah. Jadi Kanjeng Nabi itu nabi yang didesain paling kaya umumnya wong. Mereka Sayyidina Ali nanti ngeriwayat mau satu makalah yang tak anggap sangat-sangat ilmiah. Ia menunjukkan Sayyidina Ali, Alaikum bin namatil awsat. Kau nak jadi wong yang tengah.
Wong nak ning tengah sing dhuwur gawe rujukan medhun yo parek. Sing isor nak ape munggah nggih. Parek. Alaikum binnamatil awsat. Ya sing dhuwur mengisor yo parek. Sing mengisor munggah. Parek. Sehingga andekan Nabi itu perang misalnya mesti menang. Dan pasti dilindungi Allah. Nanti orang akan bilang Muhammad tendelu perkara ini dijamin. Cara ora dijamin yo kaya kaya aku kan yo repot. Akhirnya Nabi perang yo kalah bareng. Di panah yo kena yo luka. Baru kaya Nabi luka, baru kaya Nabi kalah. Wong nak perang itu demi lillahi sekali mati. Umpama Nabi mesti menang berarti kendele mergo dijamin mesti menang. Lah nek ora agak demi perang, demi mesti menang. Jadi kendele mergo mesti menang. Itu wis dipikir be pangeran, nanti sanut ae anut umumnya. Malah kalau teman guyonane tiang-tiang sufi, Abdul Qasim Al-Junaidi nak loro sambate ra ngaruh, wis muni waduh-waduh. Sing kita kancane wali Nuruddin An-Nuri nak loro ra tau sambat. Kodene isin kersane pangeran kok. Jadi menengah. Aku yakin dia tetap larang, tapi gue menengah. Gosok. Kemana cara Jawa ya? Kalau konsep jenengan wali besar, nak loro kok sambat. Padahal loro ya bertanya. Nah aku nak loro atau sambat, jadi aku kata iya aku serang aku loro atau sambat. Nah aku malah jarak sambat, kayak ngopo nih. Dia mengalih malah tanya, ya kan kita manusia. Aku sambat itu ngetokno doaku sebagai manusia. Karena aku tetap wali, ngetok. Mana aku rati duit sambat itu ya apa? Ngetokno walimu, apa bodohmu maksudnya. Artinya nggak apa-apa kita sambat rati duit sambat, loro sambat nggak. Tapi niati ngetokno doa. Orang ngetokno perintah ini tersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi artinya ibadah juga. Lagi-lagi sing apik kelas menengah Rasulullah ra sambat yo bolak-balik. Sambat yo bolak-balik. Ya kemergo Nabi di tengah. Ini napa Nabi napa? Nabi napa? Di tengah. Lane ora iso masuk cerita kramate wali mek Nabi sawangane yo seru wali nek seru-seru. Ngira delok napa? Seru-seru. Tapi kan kadang berlebihan. Berlebihannya itu tadi. Dia nak niru terus kangelan. Tapi nak Nabi kan ada semua media, dari kapun itu dia gerai rasuwe-suwe, ya terus diperban kepala nih, terus ketika mau ke masjid ya di papa, ya normalnya orang sakit, dia normalnya orang ngomong. Padahal wali-wali ini kan Nabi kasus Ahmad Al-Badawi ngomong, buat nanti sakit, dari kapun itu didusi wong miskin, atus biamba. Loh itu mas, satu-satunya wali yang mutawatir mandi sendiri itu Ahmad Al-Badawi, itu orang tahu semua mutawatir. Dia habib wali. Itu hebat, kita yakin hebat. Tapi itu ukuran kelas istimewa. Nanti yang niru kalau sampai jadi ukuran wali hebat, nah mati habis diri. Ini sopo meneh kan, nggak akan terulang lagi. Minat loh. Semblong osgo. Ya kalau seperti itu kan terlalu tinggi. Kata Abdul Qadir Jilani itu ukurannya terlalu tinggi. Ya, orang tahu semua keramat beliau. Ya, tapi malah Nabi udah biasa. Makanya kamu harus percaya keramat, tapi jangan menjadikan keramat itu tolok ukur. Nanti jadi berat bagi umat dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi banyak unik, figur yang unik. Kalau hafal sekian hadis, memang Nabi itu luar biasa. Nabi itu ketika menguasai Mekah, dan itu sangat diidam-idamkan tentu tawaf di Ka'bah. Ya namanya lama sekali terusir dari Mekah dan merindukan Ka'bah sampai mohon supaya kiblatnya ke Ka'bah. Setelah itu minta sama siapa itu Utsman bin Talha Al-Hajabi juru kunci itu. Nabi ingin masuk Ka'bah. Setelah tawaf, setelah semua selesai, Nabi minta kuncinya ingin masuk Ka'bah. Masuk Nabi. Masuk saat di dalam Ka'bah beliau sholat. Yang namanya hanya Bilal sama siapa. Setelah keluar itu Ra'aituhu katiban mahila, ra'aituhu hazinan, yata'assab dari Sayyidah Aisyah. Ya Rasulullah, ra'aitu katatuhu bilbet dari Sayyidah Aisyah. Saya melihat Anda tadi tawaf di Ka'bah begitu riang, begitu gembira. Dan ketika Anda keluar setelah masuk Ka'bah, Anda kelihatan susah. Apa jawabannya Nabi itu unik? Aku gedor saya sama Ka'bah. Nak nganti umatku nyongko ibadah ideal tentang Ka'bah mlebu Ka'bah repot umat.
Akhirnya ulama banyak mendarani mlebu Ka'bah gak sunnah. Nyatanya akeh yang mlebu Ka'bah baru itu tersangka, paham ya? Menteri-menteri Amirul Khat tak dirhak mlebu. Dirhak mlebu napa? Baru itu tuntas. Tidak mau ngalim ngerti riwayat. Terus Nabi setelah mlebu Ka'bah. Saya ini kadang bangga wong suara MTV itu mlebu Ka'bah. Ora usah bangga. Nabi mlebu getol. Sama baca di kitab-kitab haji. Meskipun kita yakin mlebu Ka'bah ya fadilah, tapi jangan berlebihan. Lagi-lagi masalahnya jangan. Nabi itu ngendikan, aku khawatir karena umatku nganggep mlebu Ka'bah bagian ritual penting. Nanti mereka akhirnya Nabi kan. Abu Hajar Aswad bingung, Nabi kita gak semangat biasa malu. Dan itu ditiru Sayyidina Umar. Nah, Abu Hajar Aswad itu semangat, malah komentar, aku roh nabi waktu. Yura matur roti, yura manfaat. Muga aku raro roti ngabung gue, yura suci ngabung gue. Ono sing wani ngabung Hajar Aswad wiridan ngono. Lha masyhur, alim tu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa. Walau la anni alim tu anna Rasulullah qabbalaka ma qabbal juga. Ono sing baca muannats, ono sing baca mudzakkar. Saya tahu kamu itu batu, tidak mandorot dan tidak manfaat. Kalau saja saya tidak melihat Rasulullah mencium kamu, saya pun tidak akan mencium. Jadi kemarin itu juga aku ngambung standar aja. Terus suatu saat Nabi melihat Umar itu dosoan nanti ngambung Hajar Aswad. Nabi dua kamu, Umar badan kamu kuat. Kalau kamu tidak bisa ngambung Hajar Aswad, jangan paksakan, cukup pakai isyarat. Ya sudah seperti itu. Semuanya standar. Lala sekarang tahu semua betapa susahnya ngambung Hajar Aswad. Dan orang sesuai anjurannya Nabi cukup pakai isyarat. Jadi ya seperti itu, semua ibadah Nabi tidak boleh berlebihan. Paham ya? Itu Rasulullah, karena Nabi di tengah. Jadi umat atau wataton itu umat yang posisi di tengah. Mana saya urip itu semangat turu, itu kasus sidik-sidik teman-teman. Dan kita manusia, mungkin Nabi wae. Jadi malam macam. Di prestasi tapi ya di kasus sidik-sidik aja teman-teman. Ojo duwe kasus ora duwe napa? Prestasi. Ya malah bagus. Lalu ketika hikam ini mengatakan, nah Allah ngabulo karepmu sanggep bae Allah iku apik. Nah orang ngabulo karepmu ben kowe ora nak kowe kudu. Jadi aku dua-duanya baik. Dua-duanya baik. Kabul hajate mergo untuk rahmat Allah, ora kabul hajate ketok do iku wis sebagai menu. So, nak kabul mari syukur, nak kabul mari tawadhu. Kan bagus. Ada kasih lalim syukur, nak kasih tawadhu. Jadi podong buswargo, itu juga. Ngalim buswargo. Kedua, tawadhu buswargo. Mesti melayu, aman. Ojo orang ngalim berasa tawadhu. Ya. Paham ya, tetap seling-eling. Jadi Jibril juga wedi, ngadepi pangeran juga wedi tenan. Mungkin mau menusuk, napa? Mikail juga wedi, Israfil juga napa? Malakil mauti juga wedi. Cuma orang melok kaget. Nah, termasuk para nabi. Ya, para nabi itu nanti ada ikut kaget ketika nopo terjadi ini nopo. Ya, ilaman kecuali wong seakan ngersano sapa Allah. Jibril wa Mikail wa Israfil wa Malakul Maut. Wa anik nyabat sing ngabes utawi wong sing ora kaget iku asyhada. Makanya kalau mau kan maca Jibril itu contoh koyo Jibril. Tapi tidak hanya Jibril. Mereka nabes asyhada. Napa asyhada. Orang yang tidak kaget termasuk asyhada. Iku ngomong sing mati syahid. Idhum krana te syuhada iku ahya ono pira-pira sing urip inta robi ana ing sandinge pangerane syuhada. Yurjaku natin paringi rezeki sapa para syuhada. Wa kullun desa kabehane kabeh tanmine ku tetanine kulun iwadun dadi kegentenan ane muda ila tang muda ila. Wa kulluhum tegese utahe kabehane kabeh bata kiyaihim. Ing dalam sause den urip nang kabeh yaumul kiamat dan kiamat. Kabeh sause diuripno iku atau iku padha sowan sapa kabeh ruwing apa. Jadi nek sing mat urip nek sowan kabeh apa bisi go tuki iklan segot fi wasmil fa'il lan sepai. Dakhirina halina kabeh sohirina tegese ina kabeh. We mriyang tenan wong sowan pangeran mriyang tenan. Disebut apa waraka diciptumu nafurata kama khalaqnakum awwalan apa marra. Jadi kan sowan pangeran iki dhewe ya. Tak koi sita-sita. Watak biru tetapi biasanya kelana kano filmati kan filmati kuli tak hak buki bukuhi krono nyatane tulisannya ikhlas filmati. Jadi nyata kita dono gambaran akhirat. Jemben hisap pun namun sekitar 3 jam. Eleng-eleng hisap juga namun sebentar
3 jam. Ketika Nabi qadru nisfin nahar. Mau tak kadar separone rino. Sebagai riwayat rubu'in nahar, 1/3, 1/4 rino. Ada yang itu sekitar 3 jam. Jadi 3 jam gamane dimulai jam 8 lah. Jam 11 itu selesai. Kenapa kok cepat? Itu ada sahabat yang tanya, kenapa kok cepat? Karena di saat itu sudah kelihatan yaumatab yadwujuhu batas waktu. Jadi ya, kalau yang wajahnya bersinar berarti mukmin, yang wajahnya gelap kafir. Paham? Mulai kayak kelip-kelip nanti istibah, itu sing ora suwi-suwi sing bangsa kelip-kelip. Bingung no. Makanya sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana engkau tahu bahwa kami umat engkau, sementara orang jutaan miliaran? Terus Nabi ngendikan, kalau ada orang punya unta banyak, dan unta kamu dengan ciri khas, di kepalanya ada putih, di kakinya ada putih, dan milik orang lain semuanya gelap, apa Anda tahu mana unta Anda? Nah, mereka jawab, ya kita tahu karena ada alamat tadi. Terus Nabi menjawab, inna ummati yud'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalina min atharil wudu. Nanti umatku dipanggil dengan wajah menyala, ada nur, tangannya juga ada nur, karena bekas air apa? Terus ketika Nabi, faman aroda ayuti lahu rotahu falyafal, kalau ingin sinarnya lebih, maka wudunya harus ideal. Ideal itu yang saling basur sirah semuanya, jangan hanya sebagi. Ya meskipun sah, ya meskipun apa? Sah. Sudah, kalau sudah tabyadu wujud atas suatu wujud terus yu'aful mujrimu nabisi mahum fayu'khodu bin nawasi walakdam. Jadi yang kelihatan fasik wes ditarik. Terus orang baik ya kelihatan si mahum di wujuhim min asari sujud. Yang biasa sujud wajahnya padam, ada nurnya. Itu disebut min asari sujud. Jadi asari sujud buatan fisik tengdunya atau sono capek buatan. Maksudnya ini pun nur, kenapa? Nur. Tapi kalau kesulitan yang ngecap, misalnya sujudnya suwi tenang. Tapi rasa kesulitan teman-teman ya biasa, biasa. Yang jelas nama-nama ulama asari sujud itu nur sing fil jabhah. Jadi nanti itu kalau biasa wudu, itu hurran muhajjalin min asaril. Bukti kalau itu nur mergona ayat yaumatara mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim. Jadi saat itu orang mukmin ada nurnya di wajah. Itu nunjukno nek asari sujud maknane napa? Nur, cahaya nanti di hari kiamat. Setelah itu yang ada nurnya itu ke kanan, yang enggak ada nurnya ke kiri. Terus faduri babainahum bisuril lahu. Terus sama Allah dipisah pakai pintu gerbang. Pintu gerbang ini nanti jadi arah, jadi pembatas. Ya sudah. Batinuhu fi rahmatu wa dhahiruhu min qibalihi azab. Yang sisi kanan di Allah langsung didesain jadi surga, yang sisi kiri jadi neraka. Lah sing nyakang-nyakang nyungsang ning nur ning apa? Temangsang ning apa? Pakir ning tengah. Swarga ora neraka. Terus nak ndelok swarga itu terus penjalanane aneh-aneh. Jaluk bidadari, jaluk nikmat. Mbek pangeran ben gak kakek jaluk diadep non neraka. Jadi bukan rokok pun pasti sementing buatan rokok. Akhirnya melakukan mendelok swarga nangis, mosok pasti delok tok. Miler. Tapi nak kepinginnya teman jadi bro. Pun pasti sementing buat mlebu. Dibeda nanti pembitu bumi. Tapi akhirnya nggak dilebokno apa? Swarga kan ada ceritanya itu akhiru ahli jannah dukhulan al jannah. Dibeda pangeran sampai kowe sumpah gak jaluk menang, gue terus yakin kalau sumpah gak akan minta lagi, mau delok tok swarga. Barang delok wong kenikmatan ngene-ngene terus jaluk menang, Gusti mosok delok tok. Akhirnya, tapi kalau sumpah dari gak jaluk menang, mau terus jangan masalah tuh. Akhirnya pengen dituruti blok dulu. Wah itu ada berapa 7 tahap atau berapa ada telepon. Barang yang jero udah mau pengiran, tinggal pengiran. Laka hadhil jannah wa asyratu amsalih. Kowe tak kei swarga iki lang double 10. Nah nyek Gusti wong iki swarga kok seneng kok. Maksudnya dianggap atas khoroji wa anta rabbil alamin. Maksudnya motor jenengan nyek kula. Ora kurang nyek walakin ni alama sa'u qadir. Aku sing tak karepno kuwi wis pas swarga. Lah sing wis swarga. Kowe dadi wong iku wis bagus. Terakhir no.
mlebu napa? Swarga. Paham ya, terus kowe kudu yakin nak swarga neraka yo ben cepet. Karena tadi gambarannya pangeran wae ada taswatu wujuh, ada tabyatu itu terus dipisah. Fadhu riba bainahum bisuril lalu kabeh tengene surat hadid terus dikasih pintu. Yang di pintu ini otomatis yang di dalam itu surga, yang luarnya neraka. So apa? Fadhu riba bainahum bisuril lalu batinuhu fihi rahmatu wa dhahiruhu min qibalihil azab. Lah kowe nak nurun selikel iku rawan kegaruk melok sing gelap. Ane jogeman nur napa? Kelip-kelip sampai nabi sing nabi mawon donga apa macal fi qalbi nuron fi sam'i nuron fi basari nuron sampai wa an yamin nuron wa an shimali nuron wa an fawqi nuron wa an tahti nuron sampai terakhir nabi jenengan waj'ali nuron Gusti mripat kula kuping kula dadekno nur dhuwur kula ngisor kula. Mergo sampeyan nak mesti dadi nur mesti nganan. Nabi donga dadi nur kami yo sugih. Mergo nganggep akhirat ora penting. Penting ning donya enak iki. Jadi aku nganggep sampeyan wong ngawur tenan. Wong akhirat ngeri tenan ora tau donga tenanan bareng urusan donya. Donga tenanan. Berarti kayak nganggep akhirat itu ketok ora penting. Penting mapan ning donya. Repot. Itu mau tak kadari, itu mau ning dunia gue enak, gue enak ubi raro, gue enak raro, kalau berasa apa yang mau jadi suka, nah orang bakat malah bingung. Jibril itu saya Jibril wa Mikail wa Israfil wa Malakul Mauti lan malaikat mati, tapi cara Nabi belum asyuada. Itu ahyaun inda Rabbi mirzakuna utai syuada itu biro-biro sing urip inda Rabbi menurut utawa ana ing tadinya pangeran syuada. Mirzakuna tentara miliki sapa syuada. Wa kullun tanminuhu tanminu kullun iwatun an da'a kulluhum ba'da qiyam yamal atau bi sigotil dakhirina khalina kabeh sohi. Wa tara lan ningali sira ayyuhal mukhatab kowe sapa wae delok aljibala ing gunung mbok delok tahta gua. Hale nyangka sira ing jibal mbok sangka jamidatan ingkang padat etuk sira tegese ningali sira ing jibal waktan naqati ing wektu ditiyuk mbok delok tahta gua. Hale nyangka sira ing jibal takun wa tegese nyangka sira ing jibal mbok sangka jamidatan hale utawa ingkang padat. Wakifatan tegese ingkang tengok-tengok, maka nang bagus jibal. Gunung nak mbok delok ya tengok-tengok, tapi waya te hakikate gunung tamur iku mlaku apa gunung marasahak kelawan kaya mlakune niku. Dadi menduk gunung sing mbok kira tengok-tengok niku hakikate mlaku kaya mlakune napa menduk. Ail matori tegese kaya mendunge udan. Ida dorobat gunalikane menyentuh utawa mukul ing sahab apa ariku angin. Tasiru tegese lumaku apa jibal serohu kaya mlakune mendung. Hatta takwa tiba tumiba apa mendung apa tumiba apa jibal alal ardi ing atase bumi. Fatas tawiyah mengko dadi padha. Fatawan apa fatas tawiyah? Nah kita. Fatas tawiyah. Atau fatas tawiyah bisa mengko dadi padha, dadi rata apa jibal. Dia kelan arep maksusatan hale hancur. Sumatasi ro mongkonuli tasiru besami Sumatasi ro mongkonuli. Wah nak terkait ngono niku mun bebas. Dia yo semua tasiru dianggap istinab atau maca tasiru mergo atok hakka takoa fatas tawiyah ya semua tasiru. Kalau di kiai kata, orang fanatik nakku nak nasab terus nak ropak terus. Orang kiai tak enak baru ropak nasab. Jadi kenapa bisa enak orang ngamuk itu? Jadi perkara ini buat apa? Ngamuk dia. Sementara aja bodoh ini. Sumata sira mongko nuli dadi apa jibal kali ini kaya dene kapuk sing beterbangan apa kali ini manfus. Sumata sira mongko nuli dadi apa jibal haba kali debu mansuron sing beterbangan. Jadi gunung gagare ngono sampeyan hancur tenan. Ora gunung tok kabeh hancur. Kira tak kok carane balekno piye. Wong apa sing ngatur kabeh. Pokoke iku kabeh objek mbok kaya apa sulite balekno bagi subyeke gampang. Nek kados gampang ngono niku lho. Napa jenenge zat besi, napa besi niku pasir besi. Piye carane golek pasir besi ning tanah. Tapi nyatane ditemukan teknologi sing dadekno antarane napa besi sama pasir itu bisa emas dengan pasir. Nah, karena manusia itu subjek pelaku.
Kalau pelaku yang tidak hakiki saja bisa mengambil emas dari bumi yang begitu, apalagi pelaku yang hakiki, rupanya Allah Subhanahu wa Ta'ala tambah gampang, tambah apa? Gampang. Kayak manusia niku DNA-nya iso diurai, mbok mati ratusan tahun DNA-nya bisa diurai. Karena dokter iso ngurai, pokoknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wis ora usah mikir. Ora usah mikir sampeyan carane urip piye, carane mlebu neraka piye, ben arep dhewe ora usah pikir. Ben apa? Lah ben ora ora tak ape. Ya wonten wali sing mlebu swarga bareng takok iki mau liwat neraka. Mbok ora roh. Oh keramat tenang. Nah, padahal dikandani ngomong kanca-kancane, tapi kayak mau mesti liwat neraka. Ora roh. Lagi-lagi berpikir saya tak ngono gitu, sampai untuk barokah Quran gitu. Buku tak mikirnya ini ke barokah Quran. Uang nak berpikir objek kan iku mesti jadi goblok. Tapi nak berpikir subjek, iku so pinter. Misalnya nih, kasus wali wau. Sekarang misalnya ada sungai Berantas, misalnya taruh di Berantas. Sungai Berantas pas banjir. Terus saya melihat tampar besar, kayak saya dulu sering ketika kalau nate teng Lirboyo, tapi nak mau pasanan. Terus nate dolan teng desa sing kudu ngliwati kali nopo Berantas. Di situ kan ada nopo rakit ya. Rakit sing digawe nopo tali besar. Anda kalau berpikir objek, kalau baleni lagi, Anda kalau berpikir objek pasti berpikir, wah banjir ngene kok rakite pecah ta ora? Katut ta ora? Oh, ora katut mergo taline kuat. Tapi tali ini kok pecah gak, pedot gak mau nawis ngerawit sampai pedot. Anda terjebak oleh objek ini. Karena Anda berpikir satu, hanya menentukan satu cara bahwa satu-satunya lewat adalah lewat rakit. Sajanya kamu boleh beli, gue dikai hak pengiran beli. Lalu apa lewat rakit, tapi so miber, misalnya gue helikopter. Saya ngerasa suka, aku lewat helikopter. Nah, ngliwatin rokok cara berpikir lu kayak ngono. Waduh rokok, wanate ngono jauh mau liwat wat sing jarene luwih napa? Akad dominat set. Apa terkenal ini? Akad dominat set. Jadi luwih tajuk tinimbang napa pedang. Lan luwih cilik tinimbang napa? Pedang. Kan kowe mikir, waduh nak liwat kono mesti cebloke. Bapak kok yakin ceblok barang kok? Keliru lemu mikir lah apa kowe liwat kono. Miber gak kena. Lho kok iki tak warai itu malah ra gelem. Mulane dari Kanjeng Nabi sok ben umatku ana 70 sing ra ron neraka mergo kalbarkin khotim. Ini hadis sok kalbarkin sak lebatan meneh sampe ditakoki kancane mau liwat neraka. Mbok ora roh. Nah tapi kue cara mikir kan sing liwatiku. Lah biasane anak sing dapat dunia aktivi kue mikir ngono ya kok ben liwatiku. Lah tak latih mikir mati, tak latih ora usah mikir ngono. Betul guyon lho. Allah kan dawuh aku terserah persangkaane kawulaku. Nak nyongko aku ngono ya tak kei. Lah tak kei tak latih. Sebenarnya ada alternatif yo pun niru wali-wali sing pas liwatin rokok kalbarkil khotim. Koyo ilang sing iya, sampai rana. Ya banyak kabeh wong liwatin rokok wa imminkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiya summa nunajjil ladina taqaw wa nadzaru dzalimina fiha jisiyah. Nak sing aran burda wae mlete menan. Lan gua burda semua ora ono beda kok sing aran burda. Cara ora wali tak anggap wong mlete terus. Ku nak ngelem Quran ya. Ayatul haqqin minar rahmani muhdatsatun qadimatun sifatul mausufi bil kitab. Wae Quran ku ayat sing muhkamat. Bareng di antara ngelem Quran ya. Intat tuha sifatan min harri nari lazo atfaqtanar harrarazo min wirdiyat siang. Wonten teng kapal burda. Intat tuha sifatan min harri nari lazo. Kowe nak wedi ngliwati neraka gampang. Kowe nak ngliwati neraka maca Quran. Engko neraka mati. Terus nak pas mati kok liwati kowe koyo kowe ngliwati es. Jadi keyakinane sing aran burda, intat luha khifatan min harri nari lado atfaqta harrorat. Ayat Al-Qur'an ambek waca pasti pengen liwatin neraka. Kowe nerakane pasti khusus go kowe terus kowe liwat. Nanti pas ditakok yo neraka panas gak? Aku gak roh panas. Iku mungkin ngeten yo mau. Kowe aja berpikir neraka itu seru, sak seru-serune neraka itu makhluk. Tetap tunduk wis sing
gawe. Lah Quran iku kalam Allah iku qadir. Mosok neraka wani bakar kalam Allah, gak sopan kan? Ya logikanya ngono. Neraka bakar kalam Allah berarti gak neraka berarti makhluk. Nah cuma kita terjebak tadi sebetulnya nek hadis-hadis kayak ana wong liwat neraka miber. Nah gara-gara kowe roh sirat wau, uang mau terus kita berpikir aku mesti liwat iku. Lho sing ngomong liwat iku ku sapa? Paham ya? Iku tunggalnya ana banjir bandang terus kowe mikir, wah aku ora iso liwat. Wong ora ana rakit, gak ana helikopter. Sing ngongkon kowe liwat sapa? Kau tak liwat entah. Nak pancen ke wali tenan terus dijupuk Jibril diangkatno. Lah masalahnya kira wali. Jadi urusan dhewe kan. Mulane sampean wali-wali itu diangkat di maksud batin minan. Terus tengok-tengok orang apa tenang. Orang liwat ngenteni. Lah ini dijupuki be malaikat. Masyhur. Akhirnya karo. Lalu jenis mahfufun diambil dijemput. Mulane Abu Yazid Al-Bustami itu pernah geger ke muridnya berkoro. Muridnya itu mau coba sempat. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati nabo sumar. Sumber wong apik-apik digiring ning swarga. Ra enak wong digiring ning swarga kuwi enak to. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati sumar. Hatta idza jawa futihat alaihim abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum 40. Nah, walhasil orang-orang baik itu nanti digiring ning swarga. Berpikirin suarga mesti ngelimatin rokok macam-macam di panitiani malaikat. Tapi akhirnya kasih nih suarga. Abu Yazid ketika dengar muridnya mau ayat itu dia nangis. Cek celaka nih wong itu. Kok nganti digiring lebih suarga? Celarane. Terus muridnya janggal, digiring suarga kok janggal. Kan enak ya Abu Yazid digiring suarga. Ya ora enak lebih suarga. Kowe ning diwae kok nganti digiring. Pasti kok aku sama pengiran, jadi ra digiring. Jadi mau ayat innal muttaqina ana fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Lah ini yang perlu dibaca benar Ibnu Abbas. Orang-orang yang mati syahid itu bal ahya'un 'inda rabbihim. Mereka hidup inda rabbihim. Posisinya jejer pangeran. Sekarang wong jejer pangeran itu kira-kira kena hisab ta. Wani malaikat ngaudit wong saiki tunggu jejer pangeran. Lho saiki bayangno mulane wong mati syahid itu bebas hisab, mulane akeh sing edan mati syahid nanti do melakukan macam-macam iku perkarane. Wong mati syahid itu dinas bal ahya'un inda rabbihim. Saiki ana wong jejer pangeran, terus malaikat tukang auditor teko wani ngaudit. Dadi sampeyan pas wong-wong biasa dikirim marang swarga. Wong suhada itu jejer pangeran dadi panitia kiamat. Gak mungkin orang ini ngalami apa sih? Ngalami apa? Hisab. Ini disebut bal ahya'un inda rabbi. Mereka sudah jejer pangeran. Disebut innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Wis pasti ku jejer. Ya mungkin, sama rata-rata kok mungkin mulane ketika Nabi wong mati syahid sekali kabundut, syahid tenan ya, syahid fi ma'rikatil kufar. Sekali syahid itu rote digawa manuk ijo. Jadi ini hadis sahih. Digawa manuk ijo diterbang ning apa? Artinya kan enggak perlu ada asumsi liwati apa? Liwati mau semut. Ya liwati nang rokone diliwati, semuanya sepakat wong mesti liwati. Cuma kan enggak perlu dengan cara nguat wae. Nak nguat tenawan tenan jangan nak ngono tenan ya. Alamat tenan ya. Malah nek hadis-hadis wis ngono ya ana sing gantoni wong ngisor. Lho nggih hadise ngoten. Wa fi jahannam kalalib. Ning swarga ya ana, ning neraka ya ana apa? Ganto. Dadi wis ape ceblok iki diganto. Wah ya ngeri tenan nak liwat iku. Mulane kula boten kepen liwat niku boten kepen. Wis mergo bahaya gitu lho. Terus Bangga, malah nak mati syahid. Lah syahid itu kata ketika Nabi ditanya, apakah itu syahid fi ma'rikatil kufar ya Rasulullah? Terus jawab kanjeng Nabi, idzan suhada ummati qalilah. Kalau yang syahid hanya apa itu? Yang mati di medan perang, nanti yang mati syahid dari umatku sedikit. Kemudian Nabi menyebut yang termasuk syahid yang mati ketika ada penyakit panas flu. Orang yang sakit perutnya, orang yang mati saat mencari ilmu, terus Nabi nyebut sekian syahid.
Tapi ulama fikih itu khawatir nak syahid itu dimaknani syahid yang punya akibat hukum fikih terus disebut syahid akhir. Hanya punya akibat hukum fikih ini. Kalau syahid fi ma'rikatil kufar kan nggak perlu dimandikan, nggak perlu macam-macam. Padahal syahid ini tetap dimandikan. Tapi nanti di surganya kayak mati syahid. Akhirnya disebut syahid akhirat. Ya? Hanya di dunia diperlakukan kayak ada syahid. Hanya ada mandi, ada sholat. Tapi di akhiratnya syahid. Karena kalau diperlakukan di dunia kayak saya berarti nggak usah dimandikan. Oke, tapi itu ya syahid. Ya, jadi orang-orang yang bersaksi akan kebesaran Allah, akan macam-macam kasus yang dia ngaji itu bisa. Dia boleh ilmu itu nak mati gitu. Sampai ini boleh, mana ada untuk boleh terus malah nih syahid. Malah nanti untuk mulai kalau kadang-kadang digosok santri-santri sing ralu. Baca kulo. Jenengan ini rapati syahid bisa mati lagi. Sampai untuk ilmu, sing dijamin kasih sing boleh. Oh cangkem. Kalau hadisnya masalah katorikon yang kami sufi ilman dari sini cek. Boleh. Orang-orang aku hati sesing untuk ilmu. Dia semua. Kue nganti ralim, mergo golek murah tenanan. Aku untuk akeh mergo golek tenanan. Oh aneh-aneh. Berarti 100 golek pantes aku di bangku gue. Mulai gue jalanan turu, pas ngaji turu golek kok turu. Paham, jadi rasa khawatir ya. Anda jangan berpikir objek. Sebenarnya Anda lewat waktu itu tidak harus. Cuma gara-gara wujud kamu berpikir bisa lewat. Tidak harus. Tidak boleh terus berpikir neraka itu panas. Neraka panas itu tidak harus. Neraka itu makhluk. Bisa ditaklukkan. Apa? Bisa apa? Nah, caranya nalon yang ngaku kalamun kodim mau kados dewe burdok intat tuha khifatan min harri nari lato atfa taharrola. Jika kamu menghadapi neraka dengan baca Quran maka akan mematikan api neraka. Akhirnya uang terus yakin ikra'ul Quran fa innahu syafi'un musyaffa. Quran itu nyafaati uang ketika api mlebu napa? Neraka. Disyafaati Quran akhirnya ra mlebu neraka. Mane itu yakin gitu. Keramati Quran, mujizat Quran. Kowe ora usah berpikir objek berhubung neraka panas terus iso dilalui aku mesti kecemplung. Ya kecemplung tenan. Wong Allah terserah gone kawulan. Sini kira oleh berbeda nih. Rokok panas ini gaya tok. Jadi rawani mangan aku. Rawani ya jajal. Jebule wani lah yo. Tapi ini butuh yakin. Lha itu hadis-hadis itu ketok nek rokok itu makhluk. Ngendikane Nabi wa innan nar lan ta'kul asar sujud. Neraka koyo ngono ganase ora bakal wani mangan anggota sing tau dinggo. Karena neraka itu musakhkhar diatur, makhluk kok diatur. Kowe kudu yakin, sing berhubung tau sujud kudu yakin neraka ora wani, sampeyan jadi tantang jajal. Neraka nak wani ngobong aku tau sujud. Jebule ora wani tenan, kowe ora wani mlebu nerakane ora. Tapi masalahe kowe ora iso tok swarga, lha yo ngenteni diparani manuk-manuk sing wau. Syaratnya kayak kudu wali, paham lho? Itu pasti dipanitiaan. Terbangno tadi kalbarkil khotib. Terus Nabi ditanya oleh sahabat, itu siapa ya Rasulullah yang masuk surga kalbarkil khotib? Hum alladzina la yastariqun wa la yaktawun wa la yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Wong sing uripe ora tau berkhayal, ora tau ambisi, ora tau ngene-ngene, wong uripe ku pasrah. Ya karena itu alamat itu ali mau hum alladzina itu kok boleh dhewe hadis. Nah boleh hadisnya gampang lakoni ini masalah. Ya tapi apapun itu kowe ora usah berpikir mlebu neraka, mlebu swarga wae angel ora usah mikir ngono. Kok kangelan tenan. Pokoknya ya Allah, kalau mlebu swarga sing gampang. Wah, sesuk gampang dhewe. Prosesnya mati sih. Paham gitu, terus kalau suwun nggih hubungan mbek pangeran sing nyaman. Piye-piye neraka itu wae pangeran, senajan terdaftar sing ngono diatur pangeran. Nah pangeran kersane gampang meliwati dia napa? Dia napa? Gampang. Inna dzalika 'ala Allahi napa? Yasir iku gampang. Sun Allahi iku kabeh gaweane Allah masdarun makidun utawi gawe sun Allah masdar makidun kang kono limat muli jumlah maring kasingane jumlah koblahu kang sedurunge dawuh sun Allah. Udi pakan ki do kana apa iki lapa iki maring faide mat muli jumlah kata hati amri sak buang amile sun Allah. Aisona Allah dzalika sunna. Tegese gawe sapa Allah dari kae kono kejadian wae. Mururul jibal napa kas tahap
Rupane Allah sapa Allah iku zat Allah dirupane zat atko kang ngekeki kukuk kang ngekeki kuat utawa kang ngekeki detail sapa Allah. Akama tegese ngekeki detail sapa Allah kulase ing saben-saben perkara. Sona aku kang gawe sapa Allah Indonesia. Inna wa ta'ala wa ta'ala khabirun dan pirsa bima lan perkara ya kalu nakang lakoni sapa ngajak dia iklannya ya kalu wa ta'ala ta kalu. Ai ada tegese nglakoni sapa pira-pira musuh Allah, nak musuh Allah nglakoni minal maksiati yaiku perilaku ya Allah ku pirsa apa sing dilakoni wong akeh. Wong akeh nak musuh berarti nglakoni maksiat. Wa auliya ulan apa sing dilakoni para wali-waline Allah. Rupa-rupane minako ati yaiku